Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penerimaan karya Khairil Anwar. Kalau kau mau ku terima kau kembali dengan sepenuh hati, aku masih tetap sendiri. Ku tahu kau bukan yang dulu lagi. Bak kembang sari sudah terbagi. Jangan tunduk tentang aku dengan berani. Kalau kau mau ku terima kau kembali untukku sendiri. Tapi sedang dengan cermin, aku enggan berbagi. Hamba karya Khairil Anwar kepada Sri. Sepi di luar, sepi menekan, mendesak. Lurus kaku pohonan, tak bergerak. Sampai ke puncak, sepi memagut. Tak satu kuasa melepas ranggut. Segala menanti, menanti, menanti. Sepi. Tambah ini menanti, jadi mencekik. Memberat, mencekung pundak. Sampai binasa segala. Belum apa-apa. Udara bertubal, setan bertempik. Ini sepi terus ada. Dan menanti
Perhitungan karya Hayatul Anwar. Banyak gores belum terputus saja. Satu rumah kecil putih dengan lampu merah muda cahaya. Langit bersih cerah dan purnama raya. Sudah itu tempatku tak tentu di mana. Sekilap pandangan serupa dua kelewang bergeseran. Sudah itu berlepasan dengan sedikit heran. Hembus kau, aku tak peduli. Ke Bandung, ke Sukabumi, kini aku meringkih dalam malam sunyi. Taman karya Hairil Anwar. Taman punya kita berdua. Tak lebar luas, kecil saja. Satu tak kehilangan lain dalamnya. Bagi kau dan aku cukuplah. Taman kembangnya tak berpuluh warna. Padang rumputnya tak berbanding permadani. Halus lembut di pijak kaki. Bagi kita bukan halangan. Karena dalam taman punya berdua. Kau kembang, aku kumbang. Aku kumbang, kau kembang. Kecil penuh surya taman kita. Tempat merenggut dari dunia dan usia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita Guyah Lemah, karya Hairil Anwar. Kita Guyah Lemah, sekali tetap tentu rebah. Segala erang dan jeritan kita pendam dalam keseharian. Mari tegak merentak, diri sekeliling kita bentak. Ini malam purnama, akan menembus awan. Jangan kita di sini berhenti. Karya Hairil Anwar. Jangan kita di sini berhenti. Tuanya tua sedikit pula, sedang kita mau berkendi-kendi. Terus, terus dulu ke ruang di mana botol tua banyak berbaris. Pelayannya kita dilayani gadis-gadis. Oh, bibir merah selokan mati pertama. Oh, hidup kau masih ketawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara Malam, karya Chairil Anwar. Dunia badai dan topan, manusia mengingatkan kebakaran di hutan. Jadi kemana untuk damai dan reda mati? Barangkali ini diam kaku saja dengan ketenangan selama bersatu mengatasi suka dan duka. Kekebalan terhadap debu dan nafsu berbaring tak sadar. Seperti kapal pecah di dasar lautan. Jemu dipukul ombak besar.
atau ini peleburan dalam tiada, dan sekali akan menghadap cahaya. Ya Allah, badanku terbakar segala samar. Aku sudah melewati batas. Kembali, pintu tertutup dengan keras. Kesabaran, karya Chairil Anwar. Aku tak bisa tidur. Orang ngomong anjing gonggong. Dunia jauh mengabur, kelam dinding batu. Dihantam suara bertalu-talu, di sebelahnya api dan abu. Aku hendak berbicara, suaraku hilang, tenagaku terbang. Sudahi, tidak jadi apa-apa. Ini dunia enggan disapa, ambil peduli. Keras membuku air kali, dan hidup bukan hidup lagi. Ku ulangi yang dulu kembali, sambil bertutup telinga, berpicing mata, menunggu reda yang mesti tiba. Kepada pelukis Afandi, kalau ku habis-habis kata, tidak lagi berani memasuki rumah sendiri. Terdiri di ambang penuh kupak adalah karena kesementaraan segala yang mencap tiada benda. Lagi pula terasa matikan datang merusak. Dan tangan kaku menulis berhenti kecemasan derita, kecemasan mimpi. Berilah aku tempat di menara tinggi, di mana kau sendiri meninggi. Atas keramaian dunia dan cedera, lagak lahir dan kelancungan cipta, kau memaling dan memuja, dan gelap tertutup jadi terbuka. Chairil Anwar, 1946. Dengan mirat, kamar ini jadi sarang penghabisan di malam yang hilang batas. Aku dan dia hanya menjangkau rakit hitam. Kan tendamparkah atau terserah pada putaran pitam? Matamu yang ungu membatu, masih berdekapankah kami atau mengikut juga bayangan itu? Chairil Anwar, 8 Januari 1946. Betina Nya Afandi. Betina, jika di barat nanti menjadi gelap, turun tenggelam sama sekali juga yang mengendap. Di mukamu tinggal bermain hidup dan mati. Matamu menentang sebentar dulu, kau tidak gamang, hidup kau sintuh, kau cumbu, sekarang senja gosong, tinggal abu. Dalam tubuhmu, ramping masih berkejaran perempuan dan laki. Chairil Anwar, 1946. Diponegoro, di masa pembangunan ini, Tuhan hidup kembali, dan bara kagum menjadi api. Di depan sekali Tuhan menanti, tak gentar lawan banyaknya 100 kali. Pedang di kanan, keris di kiri, berselempang semangat yang tak bisa mati. Maju, ini barisan tak bergenderang berpalu. Kepercayaan tanda menyerbu, sekali berarti sudah itu mati. Maju, bagimu negeri menyediakan api. Punah di atas menghamba, binasa di atas ditindas. Sungguh pun dalam ajal baru tercapai, jika hidup harus merasai. Maju, serbu, serang, terjang. Puisi karya Chairil Anwar. Semangat! Kalau sampai waktuku, ku tahu tak seorang
bukan merayu. Tidak juga kau. Tak perlu seduh sedan itu. Aku ini binatang jalang dari kumpulan terbuang. Biar peluru menembus kulitku, aku tetap meradang menerjang. Luka dan bisa kubawa berlari-lari hingga hilang pedih dan perih. Dan aku akan lebih tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Puisi karya Khairil Anwar.